Кӗҫнерни кунхи хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Тӳрӗ эфирта республика информаци кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Сӗт йӳнӗ, ӗне усранин усси ҫук теҫҫӗ ялта пурӑнакансем. Машинӑна юраман ҫӗрте хӑварсан ҫуран ҫӳреме тивӗ. Шупашкарта эвакуаторсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ Пӗтӗм тӗнчери «Фолкмут» фестивальтен таврӑнчӗ. Артистсем Америка халӑхне тӑрӑшулӑхӗпе тӗлӗнтернӗ. Ялта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ выльӑх-чӗрлӗх усрама, пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла ӳстерме тӑрӑшать. Сӗт-ҫу, аш-какай хӑйне ҫимелӗх ҫеҫ мар, сутмалӑх та туса илет. Анчах ял ҫыннине сӗт хакӗ йӳнелни кулянтарать паян. Ӗне тытакансен ҫак йывӑр лару-тӑруран мӗнле тухмалла? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Элӗк районӗнче пулса курчӗ. Ирхине сӗт пуҫтарнӑ вӑхӑтра ҫитсе ял ҫыннисемпе тата сӗт пуҫтаракансемпе курса калаҫрӗ. Элӗк районӗнчи Вутлан ялӗ пысӑках мар. Кунта ытларах ватӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑксем тахҫанах хулара тӗпленнӗ. Кинемисемпе мучисем ӗне усраҫҫӗ-ха. Анчах та вӗсен сывлӑхӗ ҫулсерен хавшаса пырать. Пенси укҫи вара пысӑках мар. Выльӑх усраса кӑшт ҫеҫ ҫемье тупӑшне ӳстерме май пур. Анчах та ял ҫыннисем халӗ ӗне тытма тӑкаклӑ теҫҫӗ, сӑвакан выльӑх шутне чакараҫҫӗ. Эп халь 62-ре тӑватӑ ӗне усрап. Халь килес ҫулӑн кун пекех йӳнӗ пулсан мӗн тума усрас ман карчӑкӑн ҫав тери муритланса. Халь малтан 63 ставать тӑваттӑмччӗ, халь мӗн? 31-ре юлтӑм, пӗрне ставать турӑм-ха ӗнтӗ. Ыттисе те памалла пуль. Мӗнле пӑхса ҫием? Йӳнсӗрччӗ, ним вӑхӑтӗ ҫук. Уттине ҫулатпӑр, миҫе пин парса преслеттеретпӗр халь. Усси ҫук. Вот. Сӗчӗ ним те ҫук, копейки пама пуҫларӗҫ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра йӳнелменччӗ, хоть 12 тӑратчӗ, кӑҫал ытла йӳнелсе карӗ. Миҫе тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ сирӗн ялта? Халь 11-пе пуҫтараҫ. Эпир мӗн тем темскерсем хушмастпӑр, ним тумастпӑр, на совесть паратпӑр та-ха. Анаткас Татмӑш ялӗнче пурӑнакан Галина Лукина пӗлтӗр сӗт миҫе тенкӗпе сутнине ятарлӑ журнала ҫырса пынӑ пулнӑ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра сӗт хакӗ 12 тенкӗ те 50 пус пулнӑ пулсан, халӗ ӑна 11 тенкӗпе параҫҫӗ. Эпир кӑмӑлсӑр кун пек сӗт чакса ларнипе питӗ пӗр килограмм каларӑм-ха, пӗр килограмм Пулӑ илсе ҫиес пулсан пирӗн 30 литр парас пулать. 30 литр виҫ кунта сӑватпӑр эпир. Халь виҫ кун касу пӑхса ярас пулсассӑн 500 лира тенкӗ. Килтен пӗри каять, тепри ҫынна илсе кайӑпӑр 500 тенкӗ. Апатне парса илетпӗр мӗн хак. Ӗнтӗ шутласан йӳнӗрех. Ҫуллахи вӑхӑтра хамӑр ӗҫлени тӑрӑшни шутласа пӑхса йӳнӗрех. Йӳнӗ ӗнтӗ, в общем. Хӗлле, конечно, ҫитереҫ ҫереме те, но хальхи вӑхӑтра ҫуллахи хальхи ҫанталӑка пӑхнине шутласан сӗт хакӗ йӳнӗ. Халӑхран сӗт пуҫтаракан предпринимательсем вара ҫуллахи вӑхӑтра сӗт яланах йӳнелнине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна ҫуллахи вӑхӑтра чӗр тавар нумаййипе сӑлтавлаҫҫӗ вӗсем. Халь ак пӗрремӗш числаран сӗт хакне тата ӳстерме йышӑнтӑмӑр. Халь эпир тата тенке ҫурӑ ӳстересшӗн. Паян 12 тенке патне эпир паратпӑр сӗтне. Халь вот 13 тенке патне пулать, ак ку уйӑхран уже малалла пулать. Ял ҫыннисем сӗт хакне пахалӑхне кура палӑртма ыйтаҫҫӗ. Ҫуллӑраххи хаклӑрах пултӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та районсене тухса ҫӳренӗ май сӗт пуҫтарассипе лару-тӑру мӗнлерех пулнине пӗрмай кӑсӑкланать. Ял ҫыннисене пӗр шухӑшлӑ пулма чӗнет вӑл. Сӗт хаксене хӑпартмалла, сирӗн хӑвӑрӑн та ыйтмалла. Вот республика Пуҫлӑхӗ килсе кайрӗ. Памастпӑр терӗ каларӗ. Все. Тӑпӑрчӑ тума пуҫлапӑр терӗр, ҫу тума пуҫлапӑр терӗр, сӗтне памапӑр терӗр. Пӗр виҫӗ кун памасассӑн вӗсем хӑйсемех сире хӑпартса параҫҫӗ. Анчах хальлӗхе ӗне тытакансем, сӗт пуҫтаракансем тата ӑна тирпейлекен предприятисем пӗр-пӗрне илтмеҫҫӗ. Сӗт пуҫтаракансем калаҫса татӑлнӑ пекех пӗр хак сӗнеҫҫӗ. Лавккара вара хак хӑть ҫулла, хӑть хӗлле пӗр пек. Сӗт нумайланни те, ҫуллахи вӑхӑтра унӑн хӑйхаклӑхӗ чакни те витӗм кӳмест. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев малалла районсен кун-ҫулӗпе паллашать. Паян вӑл Шупашкар районӗнче. Тин ҫеҫ унта старостӑсемпе тата ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсемпе ирттернӗ канашлу вӗҫленчӗ. Унта ял хастарӗсем чи ҫивӗч ыйтусене хускатса вӗсене татса памалли майсене шырарӗҫ. Чылайӑшне ҫулсем япӑххи, ҫавна май автобуссем ҫӳременни канӑҫ памасть. Канашлу умӗн вара Михаил Игнатьев районти предприятисемпе организацисенче пулса курчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Республикӑри хуҫалӑхсем 30 пин гектар ҫинче тыр-пул ҫапнӑ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн 13 проценчӗ. Елчӗк районӗнче ӗҫсен 27 процентне вӗҫленӗ. Тухӑҫ пӗр гектартан 20 центнер патнелле, пӗлтӗрхинчен пӗр центнер сахалрах. Красноармейски районӗнче 26 центнер, Шупашкарта тата Патӑрьелӗнче 22. Елчӗк районӗнче вара 15 центнер ытларах ҫеҫ. Ку ҫу уйӑхӗнчи типӗ ҫанталӑк витӗмӗ. Техникӑпа тухӑҫлӑ усӑ курнӑран ӗҫсем кӑҫал хӑвӑртрах пыраҫҫӗ. Талӑкне 7500 гектар ҫинчен ҫапса кӗртеҫҫӗ. Ку пӗлтӗрхинчен 10 хут хӑвӑртрах. Ҫакӑ комбайнсен шучӗ ӳснипе ҫыхӑннӑ. Паян хирте 400 ытла комбайн ӗҫлет. Хӑш-пӗр районта ҫӗрулми кӑларма пуҫланӑ. Хальлӗхе тухӑҫ 190 центнер. Пӗлтӗр 127 пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах хуҫалӑхсенче хӗл валли выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Пур 84 000 тонна утӑ ҫулнӑ. Ку палӑртнин 115 проценчӗ. 192 000 тонна сенаж хывнӑ. Ку та планран ытларах. Хальлӗхе кашни ӗне пуҫне 86% апат хатӗр. Унсӑр пуҫне силос хывмалли тата нумай ӳсекен курӑксене иккӗмӗш хут ҫулмалли юлнӑ. Республикӑра пурӑнакансем ытларах мӗнле сӑлтавсене пула пурнӑҫран уйрӑлнине тишкернӗ. Пӗрремӗш вырӑнта – чӗре чирӗсем. Ун хыҫҫӑнах вара ӑнсӑртран сиксе тухнӑ синкерсем. Вӗсем ытларах чухне эрех ӗҫнипе ҫыхӑннӑ. 101 аптека спиртлӑ шӗвек сутмастпӑр тесе меморандум алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Эмел сутакансем хӑйсен сӑмахне тытаҫҫӗ-и? Сывлӑх сыхлав министерстви тишкерчӗ. Вӗсемпе пӗрле Ҫӗнӗ Шупашкарти аптекӑсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитрӗ. Эрех-сӑрапа иртӗхекенсем катӑркас, пӑрӑҫ, спирт шӗвекӗсене аптекӑран туянма хӑнӑхнӑччӗ. 100 миллилитрлине туяннӑран перекетлӗ те. Халӗ вӗсене фармацевтика тытӑмӗнче тупма йывӑр. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ ҫине тӑнипе кӑҫалхи ака уйӑхӗнче меморандум йышӑннӑ. Ун чухне 60 аптека фанфуриксем сутма пӑрахни пирки пӗлтернӗ. Ҫапах та Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ытти муниципалитетра пурпӗр унашкал тӗслӗхсене сӑнама пулатчӗ-ха. Ҫавнашкал ӳкерчӗк ҫыпӑҫтарсан кунта пӗр спирт шӗвекӗ те сутма юрамасть. Ҫапах та 50 миллилитртан каярах кӗленчесем эмелсен шутне кӗнине те палӑртмалла. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн йышши шӗвексем ӗҫекенсем пӗвер, пӳре чирӗсемпе нервсем хавшанипе аптӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 97-мӗш аптекӑра акӑ катӑркас, пӑрӑҫ тата ытти спирт шӗвекӗ туянма килнисене те чи малтанах урӑхларах эмелсем сӗнеҫҫӗ. Сипленнӗ чухне спирт шӗвекне катӑркас ҫырлипе е пӑрӑҫ пластырӗпе улӑштарма пулать. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика. Украинӑран тарса килекен ҫынсем Раҫҫейри регионсенче хӑтлӑх тупаҫҫӗ. Вӗсен йышӗ пӗрмай ӳснӗрен ҫӗршыв правительстви тӑкаксен пӗр пайне саплаштарма йышӑннӑ. Украинӑран килекен ҫынсем ҫӗршыври тӗрлӗ региона каяҫҫӗ, вӑл шутра Чӑваш Ене те. Хальлӗхе пирӗн республика валли 390 квота уйӑрнӑ. Пирӗн республикӑна ҫывӑх вӑхӑтра 390 ҫын килсе ҫитмелле Украинӑран. Вӗсене вырнаҫтарма пункт временного размещения хатӗрлетпӗр. Вӑл кашни пунктне, кашни ҫыншӑн ҫак пунктра 800 тенкӗ кашни кунне уйӑрса параҫҫӗ. Анчах ҫакӑ ытларах ҫын килсен вӗсене йышӑнманнине пӗлтермест. Паянхи кун тӗлне пирӗн тӑрӑха 514 ҫын ҫитнӗ. Вӗсенчен 308-шӗ вӑхӑтлӑха пурӑнма ирӗк ыйтса ҫырнӑ. Вӗсене вырнаҫтарма икӗ пункт уҫнӑ. Курортная хӑна ҫуртӗнче 31 ҫынна, контур курав центрӗнче 71 ҫынна вырнаҫтарнӑ пулнӑ. Вӗсенчен пӗр пайӗ ӗҫ тата пурӑнмалли вырӑн тупнӑ ӗнтӗ. Украинӑран килекенсенчен чылайӑшӗ тӑван килӗсене пӑрахса нимсӗрех ҫула тухать. Ҫавӑнпа та вӗсене пур енлӗ пулӑшу кирлӗ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн Центр социального обслуживания населения пур республикӑра. Вӗсенче пуҫтарӑнаҫҫӗ халӑхсем паракан пулӑшу пуҫтарса илеҫҫӗ. Унта тумтирсем, тӗрлӗ апат-ҫимӗҫсем илсе килсе параҫҫӗ, укҫасем ҫынсем хӑйсене укҫисене параҫҫӗ. Вӑл пулӑшуна эпир салатса паратпӑр Украинӑран килнӗ ҫынсене. Унсӑр пуҫне Украинӑран килекенсене социаллӑ тата медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ытларах ачаллӑ ҫемьесем тарса килнине шута илсе вӑхӑтлӑх ушкӑнсем йӗркелеме шутланӑ. Ҫакна валли республикӑри темиҫе предприниматель хӑйӗн коттеджне уйӑрать. Ача садӗнче Украинӑран килнисемех ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Антон Вовк. Кӳкеҫ поселокӗ ҫывӑхӗнче водительсем валли электронлӑ табло вырнаҫтараҫҫӗ. Кун пек ҫӗнӗлӗх Чӑваш Енри ҫулсем ҫинче пӗрремӗш хут тӑваҫҫӗ. Электронлӑ хӑма ятарлӑ датчиксене пула ӗҫлет. Вӑл сывлӑш тата ҫулӑн ҫиелти сийӗн температурине, нӳрӗке, ҫӳл хӑвӑртлӑхне кӑтартать. Ҫул айккипе вырнаҫтарнӑ видеокамерӑсем вара вырӑнта мӗн пулса иртнине ӳкереҫҫӗ. Ҫак кӑтартусем йӑлтах электронлӑ хӑма ҫине куҫса пырӗҫ. Водительсене ҫӗнӗ информаципе паллаштарсах тӑрӗҫ. Ҫул пӑрлак е тӑкса ҫумӑр ҫунӑ чухне хӑвӑртлӑха чакарма сӗнӗҫ. Унсӑр пуҫне ӑҫта пӑкӑсем пулнине те пӗлме пулӗ. Темиҫе ҫул каялла пысӑк хуласемшӗн ҫеҫ ҫивӗч пулнӑ ыйту паян халӑх йышлӑ пурӑнакан пур вырӑншӑн та кӑтартуллӑ. Автомашина нумай пулнӑран урамсенче вӗсене лартма вырӑн ҫитмест. Курӑк ҫине транспорт ҫӳрекен вырӑна лартса хӑваракансем те йышлӑ. Ку ҫул ҫӳреве чарать, клумбӑсемпе газонсене илемсӗрлетет. Шупашкарти Ленин проспектӗнче акӑ паян юраман ҫӗре лартнӑ машинӑсене эвакуацилерӗҫ. Административлӑ саккуна пӑхӑнман автомобилистсен транспортне эвакуатор ҫине хӑпартма халӗ 5-8 минут кӑна кирлӗ. Тепӗр ҫур сехетрен вӗсене Лапсарти штрафстоянкӑна илсе ҫитерӗҫ. Йӗрке хуралҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, кашни кунах 5 машинӑран пуҫласа 15 транспорт таран эвакуацилеҫҫӗ. Йӗрке пӑсакансен ӗҫӗ вырӑнтах вӗҫлеме май пур. Ҫул ҫӳрев патруль службин ӗҫченӗсем икӗ понятойпа протокол ҫырӗҫ. Штраф 1000 500 тенкӗпе танлашать. Палӑртнӑ вырӑнта хӑйсен машинине тупайманнисен вара полицин дежурнӑй пайне шӑнкӑравламалла. Ӑнлантарса параҫҫӗ, что машина спецстоянкӑра тунине ӑнлантарса параҫҫӗ, мӗнле каймаллине ӑнлантарса параҫҫӗ, мӗнле документсем кирлине вырӑнта. И мӗн чуль штраф пулассине ӑнлантарса параҫҫӗ весь. Каята вӑл эпир ӑна ҫырса паратпӑр постановлени вырӑнта и протокол ҫав нарушать тунӑ статьяпа. Уже машини илсе кайма пултарать. Кун пек чухне штраф тата машинӑна стоянкӑра тӑратнӑшӑн тӳлеме тивӗ. Машинӑна ятарлӑ вырӑнта хӑварни чи шанчӑклӑ мел. Укҫа та перекетлӗ, транспорт та вырӑнтах юлӗ. Нина Куропаткина, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫуллахи вӑхӑтра республикӑри театрсем ӗҫлемеҫҫӗ. Анчах ҫакӑ артистсем отпускра пулнине пӗлтермест. Юрӑпа ташӑ ансамблӗ акӑ паянхи кунчченех гастрольте пулнӑ. Ҫак кунсенче вӗсем Америкӑри «Фолкмут АПШ 2014» фестивальтен таврӑннӑ. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗн ӗҫченӗсем журналистсемпе Шупашкара ҫитсенех тӗлпулу йӗркелерӗҫ. Анчах гастрольте ывӑннӑран тата ҫул ҫинче сахал ҫывӑрнӑран пултарулӑх ушкӑнӗн пысӑк пайӗ пресс-конференцие килеймен. Ҫурҫӗр Каролина фольклорӗн «Фольк-мут» АПШ фестивалӗ 31-мӗш хут иртнӗ. Чӑваш ансамбльне йыхрав килсен артистсем пӗр иккӗленмесӗрех концерт костюмӗсене пуҫтарма пуҫланӑ. Ансамбль ертӳҫи Юрий Васильев пултарулӑх ҫулӗнче пӗрремӗш утӑмсем тунӑ чухнех Америкӑна тата Японине кайса курма ӗмӗтленнӗ. Чӑн-чӑн чӑваш номерӗсене пуҫтарса карӑмӑр. Вот вӗсем унти публикӑшӑн, паллах, интереслӗ пулчӗҫ. Костюмӗ те, кӗлетке хусканӑвӗсем те, юрри-кӗвви ҫеммин вӑрттӑнлӑхӗ те вӗсемшӗн вӑл чӑн-чӑн ҫӗнӗрен ҫӗнӗ япала. Вӗсем вырӑссене курнӑ, паллах, пирне чӑвашсене курман. Паллах, вӑл пек ҫӗршыва кайни вӑл вӗсемшӗн анчах мар, пирӗншӗн те кирлӗ япала. Мӗншӗн ҫӗнӗ ҫынсене куратпӑр, ҫӗнӗ коллективсене куратпӑр, ҫӗнӗ ҫӗршыва, ҫӗнӗ ҫутҫанталӑка, мӗнле, мӗнле унта пурӑнаҫҫӗ, вӑл пирӗн хамӑрӑн тавракурӑмлӑха питӗ пысӑк ӳстерет. Кашни ҫул Америка пӗтӗм тӗнчери чи сумлӑ та пултаруллӑ фольклор ушкӑнӗсене пуҫтарать. Кӑҫал унта 100 ҫӗршывран 200 ансамбль килнӗ. Ушкӑнсене пӗр-пӗринпе пӑтраштарса яма ҫук. Халӑхӑн культурипе историне кура кашнин ташши, кӗвӗ-ҫемми тата тумӗ хӑйне евӗрлӗ. Чӑвашсемпе те кӑсӑкланнӑ американсем. Ҫакна хаҫат-журнал страницисем ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш ансамблӗ фестиваль вӑхӑтӗнче тӗрлӗ хулана ҫитме ӗлкӗрнӗ. Пурӗ 23 концерт кӑтартнӑ. Кунне 3-4 концерт кӑтартни те пулнӑ. Американсене уйрӑмах чӑваш халӑхӗн такмакӗсем килӗшнӗ. Чӑваш артисчӗсен чӑтӑмлӑхне палӑртнӑ йӗркелӳҫӗсем. Хӑш-пӗр ҫӗршыв артисчӗ ытла нумай концерт пулнӑран графике пӑснӑ. Ҫавӑнпа та тӑрӑшулӑха хакласа пирӗн артистсене Колумбие фестивале чӗннӗ. Ҫак чыса 200 ушкӑнран Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ ҫеҫ тивӗҫнӗ. Чӑваш ансамблӗн ҫуллахи гастролӗсем кунпа вӗҫленмен-ха, часах вӗсем Грецие тухса кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Антон Вовк. Авӑн уйӑхӗн 24-25-мӗшӗсенче Шупашкарта кире пуканӗ йӑтассипе Раҫҫей кубокӗ иртӗ. Ӑмӑртусем «Спартак» спорт комплексӗнче пулӗҫ. Пирӗн пата миҫе спортсмен килет тата ӑмӑртӑва мӗнле регионсем хутшӑнӗҫ? Кун пирки пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Ӑмӑртӑва 30 ытла регионтан 300 ытла спортсмен килет. Вӗсем икӗ енлӗ кӗрешӳре тата кире пуканне тӗртсе хӑпартассипе нормативсем пурнӑҫлӗҫ. Сергей Кириллов ҫак ӑмӑртусенче судья пулать. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Раҫҫей кубокӗнче палӑрас шанчӑк пысӑк тет. Пирӗн тӑрӑхра кире пуканне йӑтакан сахал мар. Ҫапах та Тюмень, Челябинск, Санкт-Петербург, Омск спортсменӗсемпе тупӑшма ҫӑмӑлах пулмӗ. Хӑшӗ-пӗри ӑмӑрту авӑн уйӑхӗнче пулни меллех маррине палӑртрӗ. Республикӑн тӗп команди студентсен. футболистсенчен тӑрать. Вӗсем ҫуллахи кануран таврӑнса ҫителӗклӗ тренировка ирттерессе ӗлкӗреймессе пултараҫҫӗ. Спорт инвентарӗ тӗлӗшӗпе йывӑрлӑх ҫук, йӑлтах ҫителӗклӗ. Ҫапах та ӑмӑрту кирисене сертификациленисене Магнитогорскран кӳрсе килмелле пулӗ. Тӗп тупӑшусем «Спартак» спорт керменӗнче иртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем чӳк уйӑхӗнче Германире иртекен тӗнче чемпионатне хутшӑнӗҫ. Нина Куропаткина, Николай Яковлев, Республика. Юсав ӗҫӗсем пуҫланӑран вӑхӑтлӑха Гагарин урамӗнчи кӗпере хупаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вунсаккӑрмӗшӗччен автомобильсем кӗперӗн варрипе ҫӳрӗҫ. Икӗ еннелле хальхи пек икшер йӗр мар, пӗрер йӗр пулӗ. Ҫурла уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнчен авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен кӗпер варрине юсама пуҫлӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн хыпарсем вӗҫленчӗҫ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.